Nagbabalik ang tabang ora mismo ngunya na sa puntong ini mga kaaksyon. May makakasabay na naman kitang bagong tatabangan ka na tabang ora mismo kay bahanta si Anika Balidoy ka na Barangay Bakakay. Ang munisipyo kan Bakakay palan Barangay Ali sa Primer Distrito, yan. Tanalbay. Maray na pagkahapon, Miss Anika, medyo arayo ang isip. Isip mo. Oo. Ano ang isip mo tabi Anika? Wala man. Makikusog kan boses. Kumusta ka tabi mo niyan Anika? Okay man po. Okay man. Pero ano ang sa imong pigmamati mo niyan? Ano ta nagdulo ka sa tabang ora mismo? Sa kuya pon tuhod. Tuhod. Ilingon ta partner. Ilingon mo ang... Oh, ayan. So... Grabe na, ano? Ibang klase ang tuhod mo. Ano ang... Pailing mo na ba yan sa doktor? Yun na po. Ayun na. So, ano ang findings kan doktor? Pina-extreme mo, pinasabi po, orang man daw po siyang diferensya. Warang diferensya. Ano Laman yan? lang Pero daw bukol? kung Biglang nagbukol? Nagdakula? Mhm. Pero ang edad mo, kang iyan na nanotisya nindo na may bukol ang sa imong tuhod. 5 anyos po ako. 5 So, years, 5 old years ka pa lang. old. Igwa ng... Ngunyan, pirang taong ka na po. 23 po. Pero kan mag 5 years old ka, yan ang bukol na, sadit pa sana. Oo. So habang nag-edad ka, nagdadakula man siya. So 23 ka ngunyan. O imagine mo partner kung mag-edad siyang 50. Mhm. So, dati, saro lang na bukol. Ang Saro lang po siya, tapos adit po. So binayopsi po, nagdakula na po siya. Ka nagpinayop si lugod, lalong duminakula na trigger partner. So, Ano yan ang may parteng ito. Nagkukulog yan? Opo. So day ka masyadong nakakalakaw ng tultol. Nagkalakaw po minsan. Magabat lang. Bako man po siya magabat, kaso makulog Makulog. lang po. Makulog, ang pagbibend kan Anong bitis klase mo. ang kulog niya? So nag-iibot-ibot? Opo. Mhm. Day daw iyan kang, pira ng aki mo. Tulo po. Day daw kang nag-aki ka, nagbados ka, mas lalo siyang nano kasi syempre pag nagbabados baga, nagkakaedad, medyo naglulumoy sa tuyang, nagkukulang kita sa calcium. Or baka kan 5 anyos ka, pirmi kang nadadapa Oo. na kukulugan niya na tuhod mo. Dayman. Di man. Talagang basta lang siya nagtubo. Bago ka, kang igwa ka na bagang agom mo niya na no, bago ka mo nag-ibahan kay na agom mo, dati ka nang igwa kayan. For better, talagang pagsasabi partner, bakuwad adlang ang ano para magustuhan siya ni Mister. At saka bintahi man kung minsan anarog ka ang partner. Nata partner. Siyempre, takot sa si mister niya. Baka nga tuhudon ako ni misis. Dayman, pa nag-iwal ka mo rin, umating tutuod si Mister. Di man. Siyempre, kung ikaw man ang mister, hindi mo matakot-takot ka. Anong pagkabuhay ni Mister? Padyak po. Para pa Jack, duman sa Bakakay. Pira man ang naiuli or ang boundary ni Mister. 30 po. Tapos maghapon po na ko po siya 200. Pera na po kang pang-boundary. So may 200 oral daw. So yan na 200 pesos, yan ang pagbuhay-buhay ni oral daw. Yaw na dyan, so panggatas, Pang bakal bagas, Panira. panira. and pambakal asin, gabos na. Oo. Hindi, kumusta? Sapat man yan man ay bastante man, medyo kulang-kulang. Medyo kulang-kulang po. Medyo kulang-kulang. Basta importante ka mo, bako kulang-kulang ano. Importante, ano man kan pagkabuhay. Saka ang importante, maski na nga ni medyo tipid-tipid sa gabos na bagay, ang importante, magiriba ng kamunin. Nagpipinabadabaan O, sila. padaba ka, piga-asikaso Di man ka. naapektaran ni ang pagpadaba ni Mr. dahil igwa ka kayan, di man. Di man. Padaba ka man giraran ni Mr. Sige manggiraring, I love you, hanin doon. Ayo. Kasoran ka lang sa sinabihan ni I love you ni Mr. Liho po na. Lingaw mo na. Ako ka mo na ako partner na talagang pag Ako man sinabi yan ka, basta na. I love you. Abang nakasalang kita, nakareceive ako ng text. Ayo. Siguro, ako turong pa so nag-I love you sa kong partner. At siyan pa ito mamata. Oo. Pero despite kayan tabi, positibo ka mo na gusto mo pa man giraray maahali yan. Iyo po. Naglalaom ka mo na mahali. So, ano ang Pangapudan anong mo. pangapudan mo? Ano Kay Congressman Saldi, ano ang kamautan Ano ang kagadan mo? Bago yan, partner, ano ang nagigibo mo dati na daing mo nagigibo mo yan hulita? Dakula ang na, bukol mo sige, dakula dakula. na. Ano dati, nagbabalay ka dati, nagtatumbling, ano? Nakakadalagan ka pa manahin? Day na. Iyon, hanggang ngayon nagkakadalagan ka. So, ibig sabihin, partner, Medyo makulog lang. Makulog lang. So, gusto mong ma-check upan, marahay, mabulong. Maoperahan kung sakasakali. Ano? gusto mo maging normalan sa imong tuhod. May times ba na pigbubuli ka or nakakamati ka ning ano sa mga ibang tao na dahil diyan? Or so naglalakaw ka, kakantsawang ka, pigliliba ka. Nakaka- Anong sabi?
kan mga pigaagian mo. Day ka pa man binansagan? Iya po sa Anong baryo ni po. Sa baryo Anong ni ano Indo, nang ano bansag sa da? imo? Kakabansagan po kung butog tuhod. Butog tuhod. Di pag nag-aagi ka, butog tuhod! Araw ka Kayan. yan. Ano man ang namamati mo pag kisuryawang ka na butog tuhod? Makulog po sa buot. Kulong. Tapos syempre, dahil mo man ang ginusto. Ano, pero, paano mo Dapat pigahampan? manay, ilingon mo sunag suryaw. Ako ituro ko sa imo, minsan day ka magpapi. Alimbawa, suryawang ka partner. Butog tuhod. Sa aga ng tigbutog naman ang tuhod mo. Bako Relax. yan. Ano? Sabi mo, ika nga ng tigplatan lubot mo. Ah, Makabalos ka man. napapaybe na sa Takon pig partner. kakantsawan ka kada pag-agi mo, suryawang kang butog tuhod. Mm. Butugon ka nga niya, yugon mo yan. Minsan naghapot ka sa sadiri mo kung natata sa kadakulan kang tao, ika amigwa kayan. Iya po. Nagabot ba sa punto na may pig question ka? May Day mo pigbabaso lang mahal na Diyos na ika nagkaigwang araw ka. Dahil man po. So si Sayla, ano itong pagmati? Ano ang mga kahaputan mo na hanggang ngunyan iyo pa man giraray? Or nag-aapot ka sa sadiri mong, nuwarin daw ini mararahay. Mm. Iya po. Ayun. So mga aki mo naghahapot din nata mama igwa kakain mama. Ako po sa bato ako po. Maray nga di pati so aki mo, day kapig kakarawan manay na, si mama nga butog tuhod. Day man. Ayun. Kasi maray man siguro ang pagpadako. Pirang taon na po so aki mo? So mato ako po apat. Ang panduwa, Tulo pong yung bunso, 6 na bulan pa lang. anong na Anong bulan? na bulan? May plano pa kamo ni Mr. Anong pangalan ni Ago mo? Crispin po. Crispin. May plano pa kamo ni Crispin na dagdagan pa ining anong na bulan na ining Ako po naman. next year, giraray. Nagulok sa partner pero nagbubulosan sa iyang luha. Okay. Si Alam Ago mo- mo gusto niya din na mahali yan. Yan po nga, nakiragitan ko sa iyo. Sabi niya po kaya iba niya ako. Tapos tayo pa po. So pag una mo, all the way ang suporta sa imo. Tayo po. Ngunya napasiring ka na digdi. Tinugaan ka ni Mr. mong iba ng kanya padigdi. Tapos day kayo ni Tapos, Manan. Paano sa paghali mo sa arong nindo na day siya nagmaiba? Nasa trabaho po kaya siya. Pero naglalaom ka na iibahan ka. Sabi niya po, paaramda po siya para sa na maibaw na ako. Tapos, Nagbago so isip so bago. Anong sabi na sa imo? Dahil man po, taraman pinasusog ko po siya sa pigtrabaho niya. Dahil man po nagkukunya. dahil siya nag-support. So kumbaga nagdigdi ka, medyo magabatan buot mo. May kulog buot ka kay Mr. mo. Baka abo ni Mr. mong ipahali. Day man, baka pig-isip ni Mr. niya, pag puminundo siya magtrabaho mo niyan, wala sindang pagkaon. Maaraman nita yan partner. Pag nag-uli siya dyan. Kung siyempre pasinarabot-sabot. magkakaigwa sinda. Sabot-sabot na sana. Pasinarabot-sabot. Oo. Kasi if mahali yan, gusto man yan siyempre ni Mr. mo, ta magiging normalan sa imong paglakaw. So siguro may kaulangan talaga si Mr. Abo niya Pag-iisip man na niya ang pagkabuhay para sa pamilya. Okay. So, ngunya na pagkaaga partner na dangog na ang problemang tigsasaparkan sa tuyang bisita. Ano ngunyan ang Kahagadan. response? Pero partner, kahagadan niya muna. Ano ang pinakakahagadan yaon kung yaon ka digdi? Madadangog yan ni Congressman Saldi. Yaon man digdi si Ma'am LB Sidenio. Nagdigdi po ako para po mag-agad kita bang gusto ko man po ining maling sa bitis kong ini. Gusto mali ang bitis mo, o yun Ang naman tuhod ko po. O yan. Pag nali ang bitis mo, mamroblema ka Okay. lalo ka yan. Okay. So, sa ngaran ni Congressman Saldi ko yaon digdi ang bisita ta si Manay LB. Dati ining kwan ini. Nagpupuon pa sa na sa mga beauty pageant diyan sa Kamalig. Dati ining Title holder yan, partner? Binibining pinangat 1986 gayon. Binibining pinangaturugan. Ano partner, maharang o bako? Parehas. Sarong Maharang-harang. marang, sarong bako. Bata, ang bado niyang garo talaga. Manay, Natong. Manay LB. Nadangog mo po so problema ni Anika. Apo. Kasabago po, nahiling ko na din naman si tuhod niya. Picturean ko na nga nita. Ipapahiling ko sa surgeon kung pwede siyang operahan. Kaya lang bighagan ko sa iya. So, sabi niya may biopsy result na da. Kaya ito pa, haloy na gayon. Para naman da sa iya. Sabi ko sa iya, papacheck upan siya sa hospital. Gabos na gastos na available sa BRT na pwedeng gibuhon. Sasagutan po ng Apabicol ni Congressman Sandy ko.
Papahiling ko na po sa picture. Pinicture mo na po siya kanina. So, sa madaling sabi, pigtatawan tanang unyan Manay LB sa ngaran ni Congressman Saldico. Nag-iiro na ang aksyon. Napo na Tapos po nakasubago. na pwedeng gibuhon, pwedeng i-shoulder na ako Bicol sa BRT. Sasagutan po. Tatabangan. Ayan. May surat na po si Kong Saldi na gabos para sa kuya. Wow. Gabos na po. So iyo na Gabos ini. na po na pwedeng gibuhon sa BRT i-cover. Gabos na Okay. check up niya duman o kung may bulong pagkaipuan sa duman, sagot na yan Apo. ni ako Bicol Party Okay. Congressman Siya. Saldico. Medical assistance available at BRTPH, BRTPH. including operation, kung talagang kaipuan Eh ng bako braso lang yan. operahan. Aalalayan mismo ni Manay LB binibining Oo. pinangata. Malay, iyan ang pangaturugan mo, mamuklat ka sa mga maabot na aldaw, wara na yan. So, ngunyan may asigurasyon naman ay na aalalayan ka ni Manay LB tabi. Congratulations, kaputan mo na ini, tayan pag-asa ng iuuli mo, di ba? And maliban dyan, O yan pa partner, maliban dyan sa kahagadan mo sa imong tuhod, na makapagpabulong, importante partner, may mauli siya sa iyang pamilya. ora mismo, medyo mas kiday ka inibanan ni Agumo. Pag uli mo, Pag may! mo nantig Agum, daw kupang nagpadyak, Yan. nagkayod. Ano nantig? Kung inibahan mo ba ganantig ako, tinabangan mo ko pag alsa May nagbitbit lamang. Oo. O yan tabi, ilaog ta. Pasok. Grocery items para kay Nanay Anika. Anika. Igwa pa. Oh, para sa baby. Yan. Okay. Importante ang malinig na tubig because water is life. Nanay Anika, ano Ano tabi ang- ang mensahe mo kay Congressman Saldi? Sir Saldi, salamat po sa nakulaon ng puntabang. Nailig ko partner sa Rominda, may kalendaryo niya unduman si Congressman Saldi. But sabi yung talaga, aloy ka nang nagtataong suporta, padaba mo si Congressman Saldi, kaya Saan binabalik ka sa sa mo baka pagpadaba. kay Manay? Dati po, at ako po ang taga Misibis, ang agong ko po ang taga Bakakay po. So taga Musburon ka? Musmuron. Misibis. Sige, mensahe mo tabi, Anika, kay Congressman Saldi. Nagdadangog si Congressman. Napapahibig si Manay sa kaugmahan. Sige lang. Iluwas mo ang sa imong namamatean. Hararuman ni Nangos ni Manay. Iba ang pinag-uugutan. Ano importante, may pag-asa ka na ngunyan. Medyo nagyan-gyanan ka na. Mensahe mo sa imong agom. Sige, tanganing pag-uli mo baga na maisip-isip ni agom mo na dapat palang inibahan ko para Kanang na pastilyo ka. kung nagiba ka baga di mo nilalasaka. So, ang importante man ay subago, pag abot mo medyo magabat, so pagmati mo, ngunyan, medyo may asigurasyon na mabubulong ka na base naman sa pahayag ni Manay LB, instruction ni Congressman Saldico. Tiri ay siya partner. Garo dakulon ang naglalaog sa iyang isip Oo. na Tsaka medyo, pasasalamat, pag-asa. Dito man mabasol si Manay Anika ta, apoy ra kan medyo pigpo problema niya nga niyang pagpabulong, medyo ngunyan bago siya nagali, medyo may tampo siya may kay tampo mister kay niya. mister. Ano, nanay? Mensahe kay Congressman. Napapaibi na. Siguro, okay na yan, partner. Para mo partner ang luha, dakulon niya na Gustong sabihon. Gustong sabihon. Pwedeng namundo ka, Namundo naira ka siya, sa diri mo. taday siya inibahan ni mister, pero nauugma, tears of joy na may bagong pag-asa na siyang piglalauman. Okay? Mga tukang, ang importante, ora mismo, ang problemang ini ni Anika na taga Bakakay Albay, inaksyonan kan programang Tabang Ora mismo, and ni Congressman Saldico sa paagiman ni Manay LB, digdiyan, siyempre pa sa Action Co Center and Ako Bicol Party List. Sa samuya pong pagbabalik, may maswerte na manggagana naman kang tablet Tablet! sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo.